after เขาเรียกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องทั้งหมดแล้วครับแล้วเอ้ยโอ้โหพูดได้ไหมเนี่ยI cannot spoil it you know it's a and like Hey everyone, and welcome back to Anchill Media. We are here today. We are so excited because we have with us the stars of GMMTV's revamp series, Boun and Prem. Welcome. name is Ben Yes, and I am good. Yes, nice to meet you too. Yeah, it Yes. is so great to meet you guys. And before we dive into our interview about all things vampire series, we have to ask, do you guys watch anime? And if yeah you do, what is your favorite anime? So hard. if I can choose only one right I will choose Naruto you know Naruto and and meนาซุโนะใส่ไข่ใส่อ่า เรื่องอะไรอ่าดูนะครับ just a moment he will show the picture of the anime Oh, okay. I recognize the cover. All right. Well, that's really exciting. We actually really love anime, so it's always really exciting to hear what other actors might like as well. We definitely love Naruto, and we haven't had a chance to watch the other one yet, so I guess we'll have to add that to our list. Yeah. But jumping straight into some questions about this amazing series that you guys that's airing right now for you guys. Our first question is, what were some of the inspirations behind the creation of Revamp? จริงๆแล้วส่วนตัวบุญเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับแฟนตาซีแวมไพร์อยู่แล้วใช่ครับผมแล้วเราเลยคิดโปรเจกต์แบบเอ้ยอยากไหนๆก็ชอบแล้วเราเลยอยากลองเล่นเป็นแวมไพร์ดูจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นประมาณ3 ถึง 4 ปีที่แล้วนะครับผมแต่ด้วยความที่สถานการณ์ต่างๆก็กว่าจะกว่าที่เราจะได้ถ่ายแล้วก็เราย้ายมาอยู่ GMMTV ด้วยครับผมใช่ก็เลยเพิ่งจะได้ออนแอร์ แต่ของผมก็คือเหมือนแบบพี่บุญเนี่ยพี่บุญชอบแวมไพร์มากผมก็เลยแบบอยากทำตามฝันพี่บุญ Yay! How did it feel to finally have that dream come true? อืมดีใจครับผมคืออย่างแรกเลยคือดีใจที่แบบเอ้ยผลงานที่แบบเราเราตั้งเป้าไว้มันสำเร็จแล้วแบบได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนคลับเราได้ชมแล้วเพราะจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมชอบแวมไพร์มานานแล้วเขาก็สนับสนุนว่าเอ้ยอยากให้มีซีรีส์สักทีใช่ครับผมพอมันได้ออนแอร์แฟนคลับเขาก็ชอบใช่ครับผมรวมถึงอินเตอร์แฟนด้วย Yes, we were definitely among that group of fans as well. So, we're actually really interested in the development of this series. So, how many changes did the story kind of undergo from when you first came up with it up until it was time to film? จริงๆมีบทนะฮะตัวบทของซีรีส์เรื่องนี้มีหลายเวอร์ชันมากๆเริ่มจากตอนแรกที่เขียนบทมามีการปรับเยอะมากนะใช่ใช่ 2 ถึง 3 รอบแล้วหลังจากนั้นนะคนเขียนนะครับเขาเข้ามาคุยกับนักแสดงเองว่าคือเขามาหาสิ่งที่ตัวละครกับนักแสดงเหมือนกันมีตรงไหนที่เอามาเชื่อมกันได้บ้างในการเขียนบทประมาณ3-4สักประมาณสัก4 รอบประมาณ4 รอสี่บรอบใช่ผมเพราะจริงๆตัวรอบแรกอ่ะมันจะเป็นแนวแบบดราม่าโรแมนติกดราม่าซะส่วนใหญ่ผมใช่แล้วเราอยากใส่ความคอมเมดี้เข้าไปด้วยเพื่อมันจะได้แบบมีความสนุกด้วยไม่ได้เศร้าจนเกินไปผมกลัวเขาเครียดเกิน I feel like the way that it's been put together and the way that it developed has been really fun. I feel like all of the different components of it really blend together really well. So, I don't know, it's been like a really fun experience watching it. I think with vampire shows, we're never like quite sure like what exactly we'll get, but I feel like with this series, we're like looking forward to watching it every week. It's so fun. ขอบคุณมากที่ชอบครับ And then, Also, oh, well, can I share really quick? I feel yeah, like when we watched the first episode,
we could tell that you're anime fans because the way that the storyline kind of fell and how your characters acted, it felt a bit like watching an anime. ใช่ใช่คือเอาจริง acting หลายๆอย่างมันจะเป็น acting ที่มันจะไม่มีในชีวิตจริงอยู่แล้วในหลายๆอย่างผมก็เอาจากในการ์ตูนในอนิเมะเข้ามาใส่ I knew it. Yeah. That's so funny. Well, despite the changes that you had to make, what concepts did you kind of stay true to from beginning to end? อืมอะไรคือกันเรื่องหลักที่ไม่ได้เปลี่ยนไป น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรแมนติกดราม่าครับผมที่เราอยากยึดตรงนี้ไว้เป็นเนื้อเรื่องหลักแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกแอคชั่นด้วยครับผมเราอยากได้อะไรที่ใหม่ๆสำหรับเฟรมเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้อยากให้เนื้อเรื่องมันเป็นในแนวแบบโมโนโทนเกินไปเรากลัวคนจะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยยึดคอนเซ็ปต์ที่ว่าต้องมีโรแมนติกดราม่าเป็นหลักด้วยแล้วก็จะมีคอมเมดี้เสริมเข้ามานิดนึง Okay, okay. And then we know that things are usually filmed out of order. And so, what was the very first scene that you filmed? And then, what was the very last scene that you filmed? ฉากแรกผมจำได้ครับก็คือถ่ายอยู่ที่ร้านค้าปันครับเพราะว่าโลหลักแรกคือปันใช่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 ฉากแรกเหมือนจะเป็นที่ทำกับไม่ใช่ข้าวปะไม่ใช่ผมอ่ะใช่ไม่ใช่ผม เหรอแต่น่าจะเป็นทำอะไรสักอย่างอยู่ที่บ้านปันครับทำกับข้าวไหมน่าจะไม่ใช่แต่วันเออน่าจะ cooking scene on a first EP do you remember Lamin cook broccoli Yeah, with the broccoli, yeah. maybe that scene is the first scene first Oh. and very last scene ที่ตึกร้าน อ๋อ last scene after เขาเรียกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องทั้งหมดแล้วครับแล้วเอ้ยโอ้โหพูดได้ไหมเนี่ยI cannot spoil it yeah you know it's a and So if you could include a special episode for this series, what would you want your characters to do in it? โอ้โหยากจังเราไม่ได้มีแพลนไว้เลยอ่ะอืมถ้ามีตอนพิเศษเหรอโอเคอยากให้ตัวปันนะครับเข้าไปในเอ่อป่ากินมัวของรามินใช่เหมือนกับว่ากินมัวป่ากินมัวเนี่ยเป็นเหมือนสถานที่ที่รามินถูกจองจำไว้ตอนแรก Okay. Yeah, that would be really cool. That would be a cool special episode for sure. Also very anime. Can I just throw that out there? How about you, Boun? อ๋อนี่ แล้วบุญล่ะคะ อยากอยากเห็นอยากให้ปันพารามินไปดูแสงเหนือผมแบบพาไปเที่ยว แล้วก็ได้ไปดูแสงเหนือด้วยกัน Oh, that would be so sweet. แค่โรแมนติก I'm sure after the end of this series, everyone's probably going to feel like they need a vacation. All right, so throughout the series, I feel like a lot of truth bombs have dropped about your characters. And so, are there any further traits that fans should keep an eye out for future episodes? ของตัวรามินน่าจะเป็นความเท่ฮะเพราะอีพีแรกๆเขาจะมีความแบบเป็นแวมไพร์แบบบ้องๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ค่อยจริงจังเท่าไหร่แต่หลังๆมันจะเป็นเกี่ยวกับซีนแอคชั่นซะเยอะแล้วเราก็เชื่อว่ามันน่าจะแบบเพิ่มความเท่ให้กับตัวรามิน I am excited to see that. ของผมเป็นเรื่องของการที่ปันเป็นฮันเตอร์ครับณปัจจุบันนี้คือมันฉายถึง EP 5นะครับก็เฉลยแล้วว่าปันเป็นฮันเตอร์ก็ต้องจับตาดูว่าปันจะทำยังไงต่อกับเพื่อนๆของกลุ่มฮันเตอร์ของเขา Prem, can I just share when it was revealed that you were the hunter killing like all the high vampires, my jaw dropped. I could not like that really took me by surprise that was you. I don't know. I was not expecting that to be you. right as first time you know Pan is hunter right you shock right
Yeah, I mean, like they were the hints, but actually seeing how deep you were in it as a hunter. Me too. When we read the script, right, and I read me wonder what. Yeah, I get you. I get it. All right, we're gonna move on to our game. It is called Secrets in the Shadows. Ooh. Ooh. Um, for this game, we're just going to ask you fun questions about each other for you to answer. For our first question, this is for Prem. Prem, you just found out Boone can actually read minds. How can you protect yourself against this power? อืม เอ่อคงต้องไปขอหมวกเหล็กจากในเรื่อง X-Men มาของแมกนิโต้อ่ะ แมกนีโต Oh, good luck convincing Magneto to hand it over. Okay, the next one is for Boon. You just found out that Prem is incredibly good at martial arts. What is the first thing you want him to teach you? สอนให้สอนให้อะไรดีอะยากจังโซฮาดอ่ะอืมสอนอะไรดีอ่ะสอนมวยไทยอะไรก็ได้ ทั้งที่เก่งศิลปะการต่อสู้อยู่นะ ใช่จะสอนกินเลือดอ๋ออะไรก็ได้สอนสอนให้บุญต่อสู้เก่งเหมือนเขาครับแล้วก็สอนให้เขาไม่เอามีดมาแทงบุญครับ Fair. Yeah. There's a reason for that lesson. That's fair, because for our next question, Prem, you just found out Boone is a vampire. What are the first three things that you ask him? ข้อแรกอยากถามว่ากินเลือดทำไมต้องกินเลือดแล้วก็ข้อสองอยากถามว่าแล้วแบบคนที่รักตายไปไม่เหงาเหรอแล้วก็อย่างที่สุดท้ายครับผมแบบอยากกลับมาเป็นมนุษย์ไหม Ooh, deep No, questions. no. No. I love vampire. Those are all so touching. Uh, okay, Boone, out of all of your vampire powers, which would be your favorite and why? อยากอ่ามีพลังอยากได้พลังวิ่งเร็วครับชอบพลังวิ่งเร็วที่สุดเพราะเราอยากไปเที่ยวรอบโลกได้ภายในวันเดียว Also, a surefire way to beat Bangkok traffic. จะได้ไม่ต้องรถติดในกรุงเทพด้วยเนาะ ใช่ Prem, you've just discovered that Boone can erase memories with a touch. What is one memory you would never let him take away from you? ขอเป็นความทรงจำเกี่ยวกับแมวที่ผมเลี้ยงแล้วกัน Would it be a specific memory or just any memory? อืมอ่าแมวที่ผมเลี้ยงครับผมชื่อพิกโกโล อืม ใช่ก็ไม่อยากให้มันลบความทรงจำตอนที่ผมอยู่กับแมวหรือตอนที่ผมเลี้ยงแมวอะครับ Oh, your cat's name is Piccolo? from Dragon Ball Yeah. Oh, I love that. Okay, Boone, you're mentoring Prem on how to be a vampire for a day. Knowing Prem, what is the first rule that you teach him? อืม Don't stab the vampire in the heart. Don't stab this vampire in the heart. อ่าอืไม่ดีอ่ะห้ามให้เขาใช้พลังต่อหน้ามนุษย์ฮะเพราะเรารู้ว่าถ้าเขามีพลังแวมไพร์อะเขาจะอยากใช้พลังแบบวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติเขาเป็นคนเชื่องช้าเขาคงอยากได้พลังอะไรเร็วๆแบบเร็วๆอ่ะ Gotta beat that traffic. All right, and then our last question. You two are on a stealth mission together. What code names do you have for each other? ผมอยากตั้งโค้ดเนมให้เขาว่าสล็อตฮะสล็อตสล็อต บุญ is a low อ่ะ อืม
ของพี่บุญเป็นอืมเป็นอะไรดีเป็นจิ้งจอกอะเป็นฟ็อกเท่ Team broccoli with sloth and fox. Sloth and fox. จริงว่าแย่จริงโดนรีบต่อ I love it. Oh, that works. Oh, that does. All right. Well, that leads us into the last part of our interview. So this is a reverse Q&A. We get to ask you guys a lot of questions, but maybe you guys have some questions for us or maybe for your international fans. โอเคครับก็ผมอยากขอบคุณอินเตอร์แฟนที่แบบเราอยู่ไกลกันมากแต่คุณก็ยังแบบซัพพอร์ตและสนับสนุนซีรีส์ของเราแล้วเราก็ไม่คิดว่าซีรีส์รีแวมของเราเนี่ยมันจะทำให้คนดูอยู่ที่นั่นนะครับเขาชื่นชอบได้รวมถึงตัวเราเองที่ในฐานะที่เป็นนักแสดงเราก็รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจมากหวังว่าสักวันหนึ่งเราทั้งสองคนจะได้ไปหาพวกคุณที่นี่ ครับผมส่วนบุญเหรอบุญอยากบอกละกันอยากบอกว่าอ่ไม่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดว่าแบบคนอีกที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งจะรู้จักเราได้ แล้วก็ชื่นชอบเราแล้วก็รักเราใช่ผมก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่ซัพพอร์ตพวกเราทั้งสองคนแล้วก็อยากจะบอกว่าแบบความห่างไกลมันไม่ได้ทำให้แบบความรักเรามันน้อยลงเลยเราก็รักคุณเท่ากันเหมือนกันแม้เราอาจบางทีอาจจะไม่ได้เจอกันเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็อยากให้รู้ว่าพวกเรารักคุณมาก ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ last one นะครับก็อยากให้ทุกคนดูแวมไพร์จนจบนะครับบอกไว้ว่าทุกคนจะมีแบบตกใจกับตอนจบแน่นอน Oh man. No, I know, yes, a lot of international fans really do love you guys, ourselves included. You guys are fantastic actors, and it's so exciting to be able to see like this pet project of yours finally come to life because I know like the entire fan base has been waiting for it. So, Yeah. yeah, Thanks for your hard work. Yes, and thank you for sticking with it. Yeah. But yeah, that brings us to the end of our interview for today. Thank you so much for joining us, Boun and Prem. Thank you. And thank you, for translating. To all international fans, if you are not watching Revamp yet, you can catch it on IQIYI. And if you are watching this interview and not yet following us and Chill Media, make sure you hit that subscribe button down below and follow us so we can continue to do these interviews. Thank you so much for joining us today, and we will see you guys next time. Thanks. See you next See you time. next Thank you time. so much. Bye bye. Bye.